Үтүө күнүнэн күндү телевизорынан көрөөччүлэр уонна радионан истээччилэр эфиргэ Time Out спортивнай биэрии уонна ыытааччы Ньукулай Бестинов миэхэ бүгүн биир чаас устата үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Михаил Эверстов уонна Ольга Степанова. Бүгүн биир чаас устата биһиги аһаҕас эфиргэ ММА көрүҥүн туһунан кэпсэтиэхпит, ММА көрүҥҥэ Саха сиригэр сайдыытын уонна инники кэскилин ырытыахпыт. Ол курдук, биһиги студиябытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр. Бу соторутааҕыта Москва куоракка ыытыллыбыт FFC Selection бүтүн Россиятааҕы норуоттар икканлааҕы буолла. Норуоттар икканлааҕы күрэх кыайыылааҕа Александр Горохов уонна кини менеджера Эркин Эвестов. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ бу Александрга тон олоҕор бастакы маннык аһаҕас эфир эбит. Онон кини бастакытын маннык студияҕа ыалдьыттыы кэллэ. Онон буоллаҕына дьэ сүрдээн долгуйа буолтаахын дии. Тон бар аха. Дьэрэ бастаан дьэ туох саха сиэринэн кимтэн кииннээхин, хантан хааннаахын билиһиннэр. Мен Дьокуускай куоракка төрөөбүтүм. Онтон бэйэм улаана Верхоянскай райоҥҥа улааппытым, Баатаҕай диэн бөһүөлэккэ. Анна оскуоланы онно бүтэрбитим. Онно оҕо аһаспар дьиҥинэ спордунан иһин дьарыктаммат этим. Оттон бэйэм оонньуур, үөрэр-көтөр этим просто биир активный оҕус хамсаныылаах оҕус этим. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Бииргэ төрөөбүт буллаҕына иккиэбит. Ол гынан баран үһүөбүт, онтон ол уже ииппит аҕабыттан өссө биир бырааттаахпын. Онно өссө свободнай убайдардаахпын. Аха. Бэйэҥ хас саастааххыный? Бэйэм блин, 25 саастаахпын, 95 сыллаах төрөөбүтүм. Ээ, сөп. Туох эбит дии? Киһи эдэр да диэбэт, туох да диэбэт, саастаах да диэбэт. Ровно дьэ билигин улахан ситиһиилэргэ ситиһиилэри дабайар кэмин эбит. Сиппит, хоппут кэмин. Дьэ, онно хаһааҥҥыттан бу ММА көрүҥэр кэлбиккиний, ханнык көрүҥтэн саҕалаабыккыный диэн. Оскуола оскуолаҕа дьон дьарыктаматым диэтин дии, дьарыктаматаҕым диэтин дии. Спордунан. Оттон оскуолаҕа дьон дьарыктаммат этим, ол гынан баран эппитим курдук биир спорт өттүнэн маннык активнай этим, наар хамсыылаах этим, уонна оскуолаҕа дьон брейк-данс үҥкүүлүүр этим. Аха. Уонна ол оннук сылдьан олох серьезно ылыммытым онно. Уонна хас да сыл тухары оннук бэлэмнэнэн, күрэхтэһэн, бу республика иһигэр эмиэ бастыы сылдьыбытым, брейкка эмиэ ити үҥкүү өттүнэн Россия уровенигар баран күрэхтэһэр этим. Ол курдук онтон оскуоланы бүтэриэм иннинэ былааннаах этим бэйэм уже интерес интерес үөскээбитэ. Хайдах эрэ ити именно охсуһуу ММА өттүнэн тиийэн студенныы тиийдэхпинэ, Дьокуускай куоракка тиийдэхпинэ, ханна эрэ тиийэн дьарыктаммыт киһи диэн. Именно ол ММА өттүнэн. Уонна 2012 сыллаах оскуолабын бүтэрбитим, Дьокуускай куоракка кэлбитим. Уонна манна кэлэн студенныырбар спортивный клуб «Белый медведь»ка кэлбитим, Анатолий Панаевка. Уонна онтон хаҕалаабытым. Уонна бастаан оттон хайбар улаханнык күрэхтэһиэ мин диэн санаабат этим. Просто бэйэбэр дьарыктаныам, бэйэм бэйэбэр сылдьыам ин диэн этим. Онтон уже кыра-кыралаан хайдар ошибайтык хатанан киирэн барбытыгар бастаан ушу санда диэн көрүҥтэн хаалаабытым. Ударнай техника кикбоксингнаах уонна бырахсыылаах хапсаҕай курдук. Охсорго тэбэргэ үөрэн. Аха. Ити хас сааскар? Ити буллаҕына уон этте хаспытта. Уон этте. Вот, ол курдук хаста сыл тухары ушу сандаҕа күрэхтэспитим, күрэхтэспитим. Уонна ММА-га хааман бастакы күрэхтэһиим 2016 сылтан хаалаабытым. Бастакы күрэхтэһиилэрбин кыаттарбытым. Онтон баран биир ханаабын түһэрбэтим, оннук булуохтаан курдук ылыммытым. Бастакы икки күрэхтэһиибин кыырат кыаттаран баран уже үһүс күрэхтэһиибэр бастаабытым. Анна циркаҕа буолбута, профессиональный бой курдук буолбута эмиэ. Клетка иһигэр. Вот, ол курдук хаҕалаан уже серьезно дьарыктанан онтон хайаан күрэхтэһэ дьон. Сөп, оту бэйэн тугунан дьарыктанаҕыный, туох үөрэхтээххиний? Мен буллаҕына юридический факультет бүтэрбитим. Үс сыл ЕГСХ-ҕа үөрэнэ сылдьыбытым, онтон юридический уонна экономический факультеттар хабан биспиттэрэ. Онон төрдүс курспутугар СВФУ-га көспүппүт. Уонна ол төрдүс курсу СВФУ-га бүтэрбиппит. Уонна билигин юридическай үөрэхтээхпин. Ол гынан баран дипломмунан ханна да үлэҕэ киирэ иликпин. Бэйэм санаабар, блин, үлэҕэ эн киирдэхпинэ уже ол ММА эн хаалар точно. Очонно блин, туу да атыны ханаабакка, туохха да аралдьыйбакка ММА көрүҥүнэн дьарыктана сылдьаҕын дии. Ага, блин, уже олох конкретно серьезно ММА көрүҥүнэн уже дьарыктанардыы, кыайардыы күрэхтэһэр дии сылдьабын. Дьэттон күрэхтэһэ барбараары оттон ханаммытын ыраатта быһылаах дии. Улахан улахан бу Россия таһымыгар тахсаара дии. Онно эйиэхэ кыаҕа дьэ бэйэн биир дойдулаахтарын биэрдилэр дии. Дьааҥыда ол туһунан дьэ эркин кэпсиирэ буолла дии. Дьэ бу уолу хайдах бэлиэтии көрдүгүтүй уоннаттан ким өйөөтөй уонна бастакы күрэхтэһиитин хайдах таллыгытый? Үтүө күннэ күндү көрөөччүлэр. Мен бу Сашаны бастаан чемпионат республики көрбүтүм. Бу Дьааҥы уола дьэрдиэбиттэрэ көрөммүн үрдээн диэтон эргии көрбүтүм. Дэх арылхайдык кайталаабыта. Бэйэм көмөбүнэн кыратык эмиэ приз туруорбутум. Онно иккис место буолбута. Ол кэннэ оттон уже инстаграмын буламмын подписканаммын кэтээн көрбүтүм. Бу хасталыбы бу халгы хайдах барарый да бу спорт функционердар ду кимнээх ду кинини хайдах дальше ыыталлара диэн көрдөхпүнэ ким улаханнык ханнан крот испитэ көстүбэт дьарыктанара көстөр онтон хуруйаммын ыҥыраммын кэпсэпиппит бу дальше туох планнааххыный тугу тугу сынан дальше спортан дьарыктанаҕын дуу үлэлиигин дуу хайыгын диэппэким олох дьарык күрэхтэйиэхпин баҕарабын диэбитэ охсуохпун баҕарабын диэбитэ хахамирин көмүскүөхпүн баҕарабын чэйин көмүскүөхпүн баҕарабын оккон баран пока туохтааны улахан возможно суох ким дааны миигин хайабат диэбитэ Оны мен оттон тимин кыахпынан көмөлөөн көрүөм. Давай очону бу күн бараммыт кисен көрүөххэ диэбитим. Спонсор булуохпут, бой булуохпут диэппэрчэ давай үлэлиэххэ диэн илии тутуспут хайын. Ким орон оттоон кэлбитэ. Дойдутугар Дьааҥыга. Ол кэмҥэ мин уже манна хастан организация хуруйбутум. Казахстан индикке барыахпыт диэн Онуоттан биллэн турар биир даҕаны профессиональный бой оһох киэхэ улахан интерестэр оһох промоушеннар хуруйталаабытым хайаабытым ону туох рекордаахытый туох спортивное званиелааҕа диэн ыйыталлар холура мастер спорта да туохтон туга да хуох диибин ону улаханнык интириэгээбэттэр холура аха спонсор чаантадарга эмиэ оннук оннук баланя дьыгын эмиэ ыарахан биллэн турарда холура аата буола киэхэ ким дааны көмөлөһүөн хайыан улаханнык баҕарбат но биир дойдулаахтарбыт Дьааҥылар администрация өйөөбүтэ проездпытын, ол дьоҥну главаны Гаврилий Чириковы, кини холбуйааччытын Михаил Игнатьевич Осиповы тылбар киллэрэбин холоро бу уолу өйөөҥ, проездтааҥ, бараммыт кисен көрөхпүт, хотя бы хайдахтын боробулаан көрүөххэ диэммин. Аха. Боробулаан көрбөккө эрэ олорон хаалар сыа диэн Дьону улахан таһымҥа тута кииристин дии. Ону утарсааччыбыт даҕаны Дагестантан сылдьар дии. Опыттаах бөҕөс Магомед Салам Исмаилов. Дьэ ол кисини көрүөххэ эрэ. Дьэ бу Москваҕа тиийдэ FFC Selection диэн күрэхтэһиигэ дьэ кытынна. Төһө долгуйбуккунуй? Дьэ бу киссэн эрэллэр. Александра. Көрүөххэ. Но Магомед Салам проходит, пытается бросить. Бу атахха киирдэ. Атахха киирэн махулларда дии Дагестан бөҕө. Бу манна оттон бэйэн бу коронкан дии бу. Элбэх күрэхтэһии көрбүппүт дии маннык хайыырын. Ага. Тон эрдэттэн билэр этим хим биир атахха киирэрэ буолуо диэн. Онна эрдэттэн хим биир бу приемҥа именно бу прием оҥоруом диэн бэлэмнэммитим. Рычаг локтя диэн. Ага. Онна именно обратный өттүнэн оҥорорго үөрэммитим. Бу билигин бу бастыгы табыллыбата. Не отдает руку. Именно простой туга булар, варианта булар. Ты можешь забрать, но Онтон манна иккистээн ылаары да? Бэлэмнэһэ таҕан. Манна уже угловойдара эппиттэрэ ити соперним киэнэ. Уже ылайда, блин, өссө оҥоро диэбиттэрэ. Оны истэн баран сразу иккистээн оҥорон Ол же лидер дии. Биир түптэн оҥорду. Оны манна бэриммэт киһин дии. Бэриммэт, ону ити хаамы күскүнэн таттын дии. Ага. Онтон туома тыас иһиллибитэ дуу? Онна аха чувствуйдаабытым илиитэ тахсан кэлбитэ. Тахсан. Онтон аха тахсан хаалбыта. Тоҥолоҕо тахсан хаалла дии. Аха. Бэриммэтэ гынан баран инни тохтотоллор дии. Аха. Ону дьигинэ рефери эдде көрүөхтээҕэ. Ону соһуйбутум, илиитин көрбүтүм, ону илиитэ олох олох туора бараалбыт этэ. Ону улаана көрөн соһуйан баран бэйэм тохтообутум. Ону туран баран оттон реферигэ эппитим. Дьэ бу хатылаһаны көрөбүт. Хатылаһаны көрөбүт. Онно оттон дьэ стойкаҕа даҕаны үчүгэй киристин дии хаса таптын. Онтон бу ыксаан стойкаҕа улахан тугум хоох эбиттен кыайар кыаҕым хоох диэн атахха киирдэ. Ону дии илиитин илиитин ылаҥҥын дии үчүгэй баайдык ити. Бу илиитин таһаарам истин дьэ. Онон ойдаах кырыһыбай кыйыы буолла дьэ. Бу кэнниттэн дьэ олох элбэх киһи эйигин дьэ эҕэрдэлээбитэ. Инстаграмы толорбутун дьэ ити кыйыына. Оннуттан биһиэми эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу бу киси кэнниттэн дьэ билигин атын туохтарга кисиэххэ сөп буолла. Бу кисини көрдөрөҥүн дии. Оннук була. Билигин уже бу күрэх түмүгүнэн Саша Шердок диэн доха киирэр сайтка. Онно холор официальный международный сайтка уже рекорда киирэр. 1-0 диэн уже хурулла дьэр болар. Уже хас мүтэ, хас секунда хайдах кайбыта бартанна кииреттах. Ааскыбы кэстәжүтүм организацияларгыт онно уже заявка ыппыппыт. Кэтэ жабыт уже сайтка тахарын диэбиттэрэ. Ол таҕыстаҕына мин уже ол Шердокка ссылкалаах болар. Хас биирдии боец бэйэтэ официальный бэйэтин ссылка ол ссылкатын ылан бараммын мин анкетаҕа туруора туруора уже мен тохтогытыахтаахпын организацияларга бу хэтинньи иккис чеп иккис аңарыгар бой көйдүүбүт холура бу хаҥа жыл нөчүбүт иккис Ылааһыгар өр өр блин уже сааратанырыр бебес саастыттан хака сахакага ровын хөп гынан баран уже бу бойцовский мирге уже ыраатанар саасыйханада ориентон өр гыммакка түгөн түгенник баран келен Ата ханна жарытнаганы эн? Ханна жарытнаганы тренерин кими? Блин, тренерим хоох Анатолий Панаев дьарыктаан бүппүтэ. Ол иһин бэйэм бэйэбэр дьарыктана сылдьыбытым дьигинэ онон-манан ханна табылларынан таһырдьа буоллун, стадиоҥҥа буоллун, кимиэххэ эрэ эрийэбин, бүгүн дьарыктанаҕын дуо инди курдук ким эрэ кытта кэпсэтэн хайан. Ол кэнтэн Панчер диэн спортивный клуб кэпсэппит этилэр уолаттар. Билигин бу күрэхтэһэ бараары сылдьар, онно билигин кэлэн дьарыктана кэлиэн сөптөө диэн. Аны үчүгэй байтык көҥүл биэрэн онно дьарыктана сылдьыбытым уонна билигин эмиэ кыайбытым кэннэ эмиэ ол онно дьарыктаныаххын сөп диэн эмиэ ыҥырбыттара. Отучан тренерин хуга битти. Аха. Ошо тренер надо бит, күүстээх тренер де, үрдүк таһымнаах тренер надо бит. Онон була, оны команда надо булда, батта. Тустууга дьарыктыыр, охсугун дьарыктыыр, ити араһана ити болевой удушающий приемнары оҥорор ди. Онон була көрдүбүт эн туохтааххын ди, талааннааххын, киссер баҕалааххын, ону эйиэхэ чочуор киһи наада. Чочуор киһи наада, хин бир онто тоҕураапаккын була. Онон булана эйиэхэттэн тренерде тахсыахтара диэммит, көмөлөһүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Ону таһынан биһиэхэ бу Москваҕа өссө икки хаха буола киирсибитэ. Ол курдук Владислав Сафронов 57 киилэҕэ уонна Алексей Прокопьев эмиэ 57 киилэҕэ иккиэн Таджикистан бөҕөстөрүн кыайбыттара. Ол киирсиилэри биһиги бу кылгас тохтобул кэннэ көрүөхпүт. Хана дыраатыман билигин онно киирсиилэрин көрөн бараммыт Алексей Прокопьевка биһиги быһа сибээһинэн холбонуохпут, онно киниэхэ тылы биэриэхпит. Онон ханна да ыраатымаан, билигин кылгас 2 мүнүүтэлээх тохтобул, ол кэнниттэн Алексей Прокопьевы уонна бу биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эһиги аһаҕас эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги ММА көрүҥүн туһунан кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар Александр Горохов уонна кини менеджера Эркин Эверстов ыалдьыттыы олороллор. Дьэрэ, биһиги маан кэсэпипи курдук бу Москваҕа FFC Selection күрэхтэһиигэ өссө икки саха уола кыттыбыта. Ол курдук Владислав Сафронов уонна Алексей Прокопьев бүөн ситэ киилэҕэ эмиэ эрэллээхтик кыайбыттара Таджикистан бөҕөстөрүн. Онон ол видеону биһиги көрүөххэйин. Бастаан дьэ Алексей Прокопьев кыайыыны көрөбүт. Алексей Прокопьев олох стойкаҕа үчүгэйдик киирсэрин көрдөрдө. Оннуттан охто даһатан, партияга даһатан эмиэ үчүгэйдик көмүскэнэрин эмиэ көрдөрдө. Онно харса суох, харса суох киирэн бу Таджикистан уолун эрэллээхтик кыайда, очконан кыайда. Онтон буллаҕына Владислав Сафронов видеотун көрүөххэ. Владислав Сафронов эмиэ Таджикистан представителин кытта эмиэ киирсибитэ. Оннуттан эмиэ судьялар баһарбыттарынан дьэ эмиэ олус эрэллээхтик кыайда. Дьэ билигин көрүөххэйин Владислав Сафронов кыайыытын. Бу Владислав Сафронов опыттаах бөҕөс буолар кини урут уруккуттан кыттар маннык көрүҥнэн көрүҥҥэ онуттан эмиэ утарсааччытын дьэ стойкаҕа бэккэ табан партерга да бэккэ үлэлээн киһитин олохтоох да мөккүөрэ суох кыайда. Эми бастакы нүөмэринэн үлэлээн бу көрөгүт атаха киирэн, кулларан, стойкада табан, эми бэрт кисини көрдөрдө. Бу ытыран эрэде. Эми тап тап таппыта. Билигин биһиги Алексей Прокопьевке эрийиэххэйин кини биһи билэрбитинэ олус эдэр, 18 араастаах. 19. 19, 19 быйыл туолбут дии. Тин эдэр була. Эдэр был, олус эдэр. Алексей Гериевит. Бар, эфирге бар. Алексей, дорообо. Браво. Э, хайа, бэйэн туһунан кэпсээ, бу эйигин көрөммүт соһуйдубут, туохха көрдөрбүттэрэ дии, холобур, быһа эфиргэ 19 эрэ саастаах диэн көрдөрбүттэрэ. Дьэ, бэйэн туһунан кэпсээ эрэ, хаһааҥҥыттан дьэ бу көрүҥҥэ көрүҥүнэн дьарыктанаҕыный? Онно бастаан ханнык көрүҥ таһалаабыт, хантан төрүттээхиний? Мен булана Мимметтен город, город Удачный. На кыраһаджан хасаастаахпар ото хасаастаахпар короче аммаа көспүтүм. Онно эмиэ улаата түһэн баран Майаҕа көспүппүт. Онно үөрэхпин Майаҕа бүтэрбитим. Оттон а так бастаан аан бастаан боксанан дьарыктанар этим. Майаҕа боксанан дьарыктаммытым. Потом тэквондо киирбитим, онтон тренерим бара албыта, онтон кикбоксаҕа киирбитим. Онно дьарыктан оннук дьарыктана сылдьан буллаҕына Инстаграмҥа оннук Инстаграмы хасыһа сылдьан буллаҕына туох республиканский турнир по ММА диэн көрбүтүм. Онно биир киһи хоруйбутум. Эмиэ кини ММА-ны дьарыктанар этэ. Эмиэ хаста тренинде буолар диэн күрэхтэһиэм этэ диэн. Сөп. Онно булбута Петр Васильевич Уварова. Кинини кытта үһээстээх дьуутам, кэсэбиппит, аа кэлээр диэбитэ. Онно бастакы күрэхтэһиинэн республиканский Ити хас сыллаахха? Ти былырыын, былырыын иккинчэ 18-19 Олох эдэр эрдэн диэн, 18 17 ааста. 17 ааспар. 17 ааскар дии. Оо, харса оҕол эбиккин дии. Аха. Ото туох үөрэхтээххиний эн? Бэйэм билэн ИПК-ҕа үөрэнэбин. Туох идэтигэр үөрэнэҕиний? Сварщик. Э, сварщик дии. Оо, интэриэһинэй. Сварщик дии, аха. Уонна ти бастакы улахан күрэхтэһиим буолла дии, ти, Москваҕа? Бу бастакы улахан күрэхтэһиим. Төһө долгуйбуккунуй? Киисэргэ хайдах этэй? Долгуйуу оттон, конечно, бар. Бар да. Но наһаа оннук улаханнык буота этэ. Аан бастаан киисэрим курдук буота этэ. Вот. Киисигин хайдах ылыгыный? Киисигин элбэх оруктаатын даҕаны ылайа албытым. Ити аһары яан түһэрим. Төһө киилени түһэрэҕиний? Алтан үстэн бэйэтэ түһэрбитим. 6 киле 6 килени дии? Аха. Дьэ, онтон ити ким туһунан кэпсээ? Владислав Сафронов туһунан. Бииргэ дьарыктанаҕыт дии? Аха. Кини эрдэ дьарыктана сылдьыбыта баһылаах, атак чурапчыта сылдьар. Былырыын кэлбитэ. Бу Уваровка дии. Петр Васильевич Уваровка кэлбитэ. Очону иккиэн Петр Уваровка дьарыктанаҕыт Триумфка. Триумфка. Салгыы туох былааннааххытый? Салгыаттан дальше баран иһэбит. Күүстээх дьарык. Онно улахан күрэхтиилэргэ дьуккии планнаахпыт. Дьэ молодецтар. Оттон ити бараргытыгар ким көмөлөстөй? Ити кыттаргытыгар? Барарбытыгар Сахам сирин олохтоохторо көмөлөспүттэрэ. Ол ата? Оттон боростой дьоннор диэххэ. Ээ, боростой дьон өйөөбүттэрэ дии. Эрэнэннэр. Дьэ молодец, кырдьык этэргэ дылы туох буолла. Бэйэн бэйэҕин оҥосто сылдьар киһигин. Онон буоллаҕына эн эйиэхэ өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан хайаатар даҕаны эйиэхэ спонсордар туох да көстүөхтэрэ диэммит эрэнэбит. Онон истэннэр баҕар ким эрэ дии хайыан сөп була, өйүөн сөп була. Сөп, махтал. Аныска эфиргэ көстүөххэ дылы. Дьэ курдук, биһиэхэ аһаҕас сибээскэ Алексей Прокопьев тахсаһарытта кини эдэркээн 19 саастаах эрэ уол оннуттан бу 17 сааһыттан бу ММА көрүҥҥэ эриллэн дьэ киирсэ сылдьар оннуттан эмиэ баҕа санаалаах дьэ үрдүк чыпчаалы дабайарыгар онон киниэхэ ситиһиини баҕарабыт уонна кини бииргэ дьарыктанар уолугар Владислав Сафроновка уонна кини тренердэригэр Петр Васильевич Уваровка эмиэ ситиһиини баҕарабыт онно тэҕэрдэлиибит кыайыыларынан дьэ оттон дьэ хайыаххайын Билигин оттон Александр ити күрэхтэһиигэ элбэх киһи интириэргии булуохтаах. Ти бу төһө взностаах күрэхтэһиин төһө хаччы төлүүгүнүй уонна ити кыайбыккытыгар тугу биэрдилэр дуо? Ити кыайыбытыгар тугу даҕаны биэрбэтилэр. Онтон ити профрекордка эрэ киирэр диэн. Барбыппыт эки күрэхтэһигэ уонна бэйэбит эссе взноска хаччы төлөөн күрэхтэһэбит. Бэйэҕит төлүүт диye. Бэйэбит төлүүт, аха. Уонна приз ылбаппыт. Тугара оннук сертификат курдук береллер, просто принял участие диэн. Онна оннук гонорар айан төлөммөт. Үрдээх туох эбит, ыарахан эбит балаһыанньа дии. Бастаан хим биир оттон оннук буолар. Эркин, эн санааҕар бу ММА көрүҥэ биһиэхэ сайдыан сөп дуо? Эһэп, оннуттан билигин туох баҕай дии? Барыта бэйэн булан бараҕын да. Аан дойдуга биир хаамайтын туох буллаҕа дии. Үрдүк таһымнаах күрэхтэһиилэр буолаллар дии. Хаама популярны диye диэбиккэллэр дии. Дьон биһирэбилин ылар көрүҥ, оны ол эрэн биһиэхэ туох улахан үлэ барбат курдук ити хайысханан дии. Хайысханан барбат эн бэйэханан хайдаҕай? Кэскиллээх туба көрүҥ. Аха, кэскиллээх тиһаныыбын тоҕойдохха охсуһуу диэн оттон бэйэхэ барыбытыгар былыр-былыргыттан көрөн улааппыт көрүҥмүт буолар да, холоро үчүгэй охсуор киини кии барыта убаастыыр, кии барыта доҕордоһо тыыр кии куттанар, кыргыттар таптыыллар да. Оннук же бу спортка кубуйбутугар эмиэ үчүгэй охсуор ыччатардаах норуоту эмиэ дьоннор убаастыы көрөллөр, куттана көрөллөр, доҕордоһо тыыллар, холоро бу сынан бу ММА диэн норуоттар күүстээхтэрин мунньаннар хайыыр тохтор площадкалары буолла холоро. Кимнээх хайдахтарын көрдөрөр площадкалары буолла. Оттон бу библия бу курдук ММА-га тустууктар олус бэккэ кисэдьаллар. Биэхэ хахарыгар булана тустуу бар барын бары билэбит. Бу тустууктар бытын бу материалы бытын бэйги тустан бүппүттэрин хаалдара миспэккэ битэрэ. Хайдах эрэ систематизируйдааммыт, хайдах эрэ финансируйдааммыт бу ММА-га күүскэ аньыахпыт наада массово. Бу билигин биэхэ туох бутуох региональный промоушен ох олор атын регионнарга бар эбит холор Челябинскайга бар, Екатеринбургга бар, холор бэдэрин истэригэр маннык территориян киселер отур отур онтуга дер бар рекордер кире турар холор кайдахтарна уже ширдок маннык бигуду Москва көтөтө кисбекка жери киселер Тугадыр официальный сайтка киирэр уже бу дьонну дальше Америкаҕа духана да дьэн продвигайдык уже үшүө болар холора 5-0, 6-0 рекорддаах дьоннору. Ол иһин онтон инникитин бу бэйэбит испитигэр манна эмиэ инник курдук селекционнай да хака уолтарын истэриттэн үчүгэй уолтар булан таарар курдукун организация хайаан даҕаны баар буолуон наада диэн. Туох буолаах дии UFC-гэ тиийэр, Bellator-га тиийэр оннук туох буолах буола этэргэ дылы фантастика курдук буотах буолар. Тоҕо биһиэхэ була былырыын Григорий Попов тииһэ дьибитэ дии. Онуттан механабар куһааны охту кисибитэ дии. Онахан олоро тэбис тэҥэ битэ киситин тэбис тэҥэ дии. Кыйын да хэпэтэ кыйбыта диэхэ хэпти. Онон буллаана саха уолаттары тиийэхтэри сөбүн дакаастаатаҕа дии. Онуттан иһиэхэ спонсор көстүөн наада буолар. Күүстээх спонсоры сыһыаран дии. Оннук була. Бу мама мэһэйдэппэккэ. Олимпийский көрүҥ бодох болан бюджеттен качы официально көрүллүбэттин. Холор аска Москваттан кэлэр бир спортивный чиновник көтөн кэлбитим, онно ыйытаспытым, көссеппитим. Ону ол бу мамаға качы пока кэлэн көрөккө потуох диэбитэ. Олин кыдьык ол спонсордар или ол видео Биһиэхэ 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэн аһаҕас эфиргэ ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Биһиги билигин телефоннары сотору кэминэн ылыахпыт. Онон ыйытыыларгытын, баҕанааларгытын тиэрдиэххитин сөп. Аха. Дьонон бу манна эн этэргинэн күрэхтэһии хаһап да? Сахарыгар ол именно Шердокка киллэрэр рекордга киллэрэр туох организация бар буолна да бэйбитигэр. Бу пандемия кэмигэр билин күрэхтэһии оҥорор уустук дии. Билигин оннук. Уустук, ол эрэн көрөөччүтэ суох арай оҥору хойоппулу дии. Холор онон манна бартыр буола турар. Бу аан дойдуга пандемия буолан тохпар тохтоон турар кэмигэр холора бу ММА көрүҥҥэ UFC эрэтин тэрилтэ холора күрэхтиилэрин оҥорор да холора. Билигин оттон уже оннооҕор чэпчээтэ балыанньа онон баҕалаах булаххана хаччы спонсор бар булан тэрийиэхэ сөптөн ыгын. Отон эн Александр эн итэҕэйэҕин да холобура бу бэйэн кыаххынан туохунан де бу аҕайах ылынан UFC-гэ тиийэм диэн. UFC-гэ или баҕа ханаан ханныгы баар ханныгы атын күрэхтигэ кыттым. Оттон бэйэм бэйэм испэр бир оннук ханаалаах дьабыннаар. Оннук ханаалаах буламмын дьарыктанабын. Күн аайы хайда хатыыбын. Уонна дьиннээхтии көрөбүн оннук табыллыаҕа диэн. UFC буотах буллаҕына Bellator даҕаны буоллун. Эмиэ үрдүк таһым. Уонна бэйэм көрөрбүнэн ол Bellator диэн организацияҕа оннук улахан супер чемпионнар буолбакка рекордтара 2, 1, 3, 0 иин курдук уолаттар бааллар. Эми ол иһин мин санаабар Россияга өр киирсэ сылдьыбакка эрэ Америка, Америка диэки барааты ханара сразу. Потому что эти Россияга өр баа киирсэннэр манна дьоннор здоровьеларын, бириэмэлэрин сүтэрэллэр. Күүстэрин иин барытын манна баран биһэллэр. Уонна Россияга улахан допинг контроль суох. Бары химияланаллар диэ курдук ити иин раз допингнаналлар. Уонна ол курдук байыстары кытта киирсэҥҥин здоровьеҕын барыгын. Онтон ити улахан таһымҥа Беллатор уонна UFC курдук таһымҥа ол барыта көрүллэр уонна таһыма даҕаны улахан бэйэнэн. Очону холобура Беллаторга ити UFC-гэ тиийэргэ эйиэхэ өссө инник кырыһыбай кыйылан наада була. Батта дьэ. Оннуттан эйигин рекламалыыларыгар батта. Бу холобура бу маннык кыйда, маннык профессиональный кисилери кыйда диэн дии. Очону баланы UFC-гэ аттах оллаа дьонно наадалар булла. Холобура олимпийскай чемпионнары тута харазылаллар дии. Тохта ыйытыыта туга хуох. Онтон эйиэхэ эйиэхэ була тугун да хуох мастер ханна ханнык да көрүҥэ мастер буотаххын. Официально оннук хуох. Ол иһин буллаана эйиэхэ олус ыарахан. Билигин бартын худуркунан дакаастыаххан наада. Дии. Күндү табаарыстар, бу Александр Гороховка Дагестан уолун кыйбытын кэнниттэн дьэ убайа хуруйбут этэ. Мин эйигин киссигэ ыҥырабын диэн ол туһунан биһиги кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Ханна да ыраатыма. Өссө төгүрүтүү күнүнэн күндү күөх экраны көрөөччүлэр, радионы истээччилэр, эһиги Time Out спортивный бииrini көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги ММА көрүҥүн туһунан аһаҕастык кэпсэтэ олоробут. Биһиэхэ студияҕа аҕас эфиргэ эрийэҥҥит 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан дьэ Александр Гороховка уонна Эркин Эверстапка ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Биһиэхэ тута икки киһи эрийдэ. Истиэххэйин. Алло. Алло. Алло, дорообо. Дорообо, бу аҕас эфир кыттыылаахтарын дорооболорун. Ити Александр, мин бу хойутаан телевизорбын астым, бу тааттаттан татыйпын. Өр олорор дии санаатым барыстаан. Бу олох бу игра без правил диэҥҥэ ити охсуһарда диэн ыйытабын. Онно ити бээтин мин уопсайынан ити спорду наһаа олох кыдьаас да киһи быһыытынан чүөчэ да быһыытынан бу хаха уолаттарыгар итиннэ кыттыһалларын олох өбүлээбэппин ону кини бу бээтин туоҕун били быччыҥын күүрдэр гына үчүгэй көрүҥнээх бээтин оҥостуох эбит дии саныыбын тренерэ эҥин туох дии саныырым мин наһаа хатыҥыр хайда ырыаһыт уонна үҥкүүһүт баайы курдук көрүнэ олорор телевизорга онон ылы дьэ уонна бэйэҥ бу семьяҕын кыыстааххын оҕолооххун дуо диэн ыйытабын байыла Сөп, махтал өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло, дорообо. Алло, здорово, үтүө күннэн. Бу Дьокуускайда бу диэн зонатын Николай здорово. Здорово. Бу Александры эҕэрдэлиибин кыайыытынан. Санаабар бу хакайрыгар үчүгэй тренердэр наадалар да уонна бу хас кикбоксаҕа чемпионат России буолады. Ону кытта холбуу ыыталлара буоллар, ол тугар күрэхтэһии тэрийэр буоллахтарына. Махталыгыт да. Сөп. Дьэрэ, туох диэтэ дии? Кыыстааххын дуу, кэргэннээххин дуу диэн ыйыттылар. Аха, сүрэҕим маҥаара баар, аха, билигин тэҥҥэ олоробут. Барытын эмиэ, миин кытта тэҥҥэ аһар эмиэ барытын өйдүүр. Ити күрэхтэһиигэ бэлэмнэниини ыйаан түһэрэрбин, хайырбын. Вот. Оны туох диэтилэр? Наһаа хатыҥгыр ырыһыт, ырыһыт туох Оны биһиги хайыахха. Тугунан видеонан эппеттиэххэ, дьэ билигин Александр Горохов хайдах киирсэр эбитий? Көрүөххэйин. Дьэрэ, видеону көрүөххэйин. Дьэрэ, бу кэллэ. Бу, бу видео барытыгар эппиэт биэрэр диһаныбын. Александр урут уруккуттан киссэр. Бу республика иһигэр элбэх күрэх кыайыылааҕа. Ону көрөн бу хайдах курдук рычаг локта диэн албаһа туттарын уонна элбэх киһини инник кыайан турар. Уонна киһи наһаа хатыҥыр диэбэ киһитэ бу. Ола быччыҥа. Ити көстөһө дьэр Бу. Бэккэ үлэлиир. Оннотон кини хос аата Брюс Ли диэн дии. Онно Брюс диэн ааттыыллар дии. Брюс диэн. Онно Брюс Лига майгынныыр тутта хаптаһа дьара. Бу. Охтоһатан хим бир кисе хатар. Бу. Илиитин ылла, уонна дьэ эмиэ волевой оҥорон кыайыыны иһитистэ. Ити былыргыннан бои без правил дииллэр этэ. Ол гынан баран билигин смешанные боевые единоборства диэн толору аата. Браво буолла. Ага, спорт курдук браблалаах. Онна ити омукту ММА дииллэр, ММА дииллэр манна. Ол Брюс Ли курдук. Онно ханнык ырыана ити дьикти баарынан былыргы ырыанан киирэҕин дии? Ага. Тан ити охсуу бар, Москваҕа барар охсуу бар. Владимир Заболоцкай Сулустар диэн ырыаннан тахсыбытым. Бэйэм сөбүлээммин. Бу, шеба треугольник оҥордун да? Ага. Грэпплинг күрэхтэһиитигэр чемпионат республики. Көрүнөр шеба бадык тапта киһитин. Бу, бу, шеба баайы. Брюс Ли кудук тэптин. Бу атахта да дьан булларар киһитин, онно бу. Треугольник. Треугольник. Ити араастан оҥорор эбиккин дии. Ага. Приемнары эмиэ үрдүттэн, үөһэттэн, алларааттан оҥоро үөрэниэххэ наада, бара өттүттэн. Дьэ көрдүгүт ити хайдах курдук бу аҥаар илиитинэн фляг ким диэтэй? Аха. Былырыын Москваҕа эмиэ баран кыайбыта биир турниры, онно маны кийбэк хаалбыт бу видеоҕа. Эмиэ Тригорина кыайбытын да. Аха. Аны туохха дьит армияҕа дьаҥын эмиэ рукопашныйга кыайбыт. Аха. Армияҕа дьан армейский рукопашный бойга көрүктеспитим. Онно эмиэ Аха эрэн атын киэн тутта көрдөрбүтүм. Бэм чөт бой оҥорон баскайбытым. Дэна өрүү кыайы кынаттаах бу Александр Горохов бу хайдах курдук түгэни хаайарын көрөҕүт. Бу армияҕа да бу еще брейк дасынан дартамытым диэтин дии. Аха. Илиигэр атаххар кыалларын көстөр дии. Олох араастаан сальто. Ити дьарыктаммытым эмиэ туһалыыр диэн аныыбын. Аха. Дьана молодец, кыдьык, онно то билигин туох баар ити кыһалҕатын умнан туран утумнаахтык ымма көрүҥүнэн дьарыктыһыдьар. Онон билигин тренер оҕоҕодьар. Онон дьэ тренердер көрөҥҥүт дьэ бу уолу ылыаххытын сөп. Олох онно дьарыктыаххытын сөп. Олох дьэ биһиэхэ эрийэн аҕай эрэллэр ылыаххайын икки телефону. Алло. Алло, здорово. Здорово. Уус Алдан Томулуттан. Сантаман Дьякынаттыын. Дьэ саҕаны саҕа дэтэр уолаттара Николай. Эпииргэ таххыбыттарынан Эркини уонна Александры истинник эҕэрдэлиибин. Дьэ да олох бу Эркин сөпкө көрөҥҥүн бу рингэ атаарбыккын. Былыргы гладиатордар курдук бэйэҕин эрэ билинэҕин. Уонна ити бу сымсата уолбут олох ити көстөр, олох коско курдук. Молодец. Дальше өйгүн-санааҕын ыһыктыбакка бу тренерин сөптөөх киһи быһыылаах. Ити спонсорын га дьааҥыларга улахан эҕэрдэ уолгут гутун өйөөбүккүтүгэр уонна бу тренери. Уонна дальше хаманнык сыбаасиктартан маннык күүттэртэн була сылдьарга бааллар кистэлэҥнэр. Уонна бу тренер наһаа үчүгэй толкуйдаан эттин. Федерация олор наада. Уонна бу кырдьык биһи тустууктарбыт, ол бу спортсменнарбыт хааннарынан бу Александр эн көрдөрдүн. Үчүгэй тутулуктаахпын. Онтон чаҕыллаллар. Билин атын спортсменнарбыт дальше барыахтара. Сөп, махтал. Аха. Икки сиитин ылабыт. Алло. Алло. Аха, ууран испит. Олох, хааннар онньаабыт сахала. Киһи тохтоппаккына. Хайҕаатылар, молодец диэтилэр. Айын тренер да диэтилэр. Эркин тренер диэн аатылар. Олорон тренер буолбутах менеджера. Кини бу туохтарын киисиилэрин наардыыр, кэпсэтэр, спонсор булар. Ононтон үчүгэй спонсор көстөрө буоллар. Бу манны курдук талааннаах уолу хүбэбиэ саастаах туох бар барыта умнан туран Беллаторга тиийэбин, UFC-ны тиийэбин диидер уолу дьэ хайаатар дааны биһиги өйөхпүтүн наада. Онтон үчүгэй улахан тэрилтэлэр ылсаллара буоллар. Наада үчүгэй буолуо этэ. Дьэ, уолбутун сотору кэминэ көрүөхпүт. Саша холура аһыырын, таҥнарын, олорорун барытын умнан туран күнэ дьарыктаныахтаах холура үллээбэккэ, хамнаабакка да атын токуйдаабакка, оччоҕуна биһиэхэ көрдөрүү кэлиэҕэ. Ол наадатыгар холура биһиэхэ улахан тэрилтэлэр диэн эттиҥ Николай ыйаай холура стипендия курдук көрөллөрө буолла да шүлбүт оча биһиги таҥаспытыгар официальный күрэхтэ барабытыгар хайыыбытыгар холура ол кыһалҕа оҕоппут да рекламалаан рекламалаан да тухтан былаахтарын көтөҕө дьахпытын сөбөтө онон баар ким эрэ алҕас көрөр буоллаҕына баҕас табиги Дьэ тон кырдьык бу рекламалан сөп иһин аан дойду таһымыгар холобура UFC-га иһи тэрилтэҕит аатын маннык кэтэн кэллээн үчүгэй баабатахта дии былааҕаан дии. Онно махтанар буллаабат да махтанана дьэ иһиги эмиэ кыттыгастаах булаат ол улахан кыайыыга. Сөп биһиэхэ тохтолуоҕа эрийэ тураллар ылыаххайын. Алло. Алло. Дорообо хантан эрийдин? Дорооболорум Мыкырайттан. Ээ, ыйытыгын. Бу ыйытыым диэн бу бу уол баты кыайыыны ситиспитин эрэҕэрдэлиибин Александр. Махтал. Уоннаттан хака эригэр ити улахан итинник туора федерация тэриллэн ММА сүрдүк түстэ хайдар правительство эйин толоро эйэн штабтар толоро көрдөххө сайдыылаахтар дити чааһыгар. Мен хака эригэр күстээх туох тэриллиэн наада. Аан дойдутунан ММА анытты сайдан турар Сөп, махтал. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, Александр Гороховка. Хантан эрийдин? Бит Уус-Алдан тэрийэбит. Ыйытыгын. Александр Горохов эҕэрдэлиибит. Махтал. Сөп, ыйытыгын. Туох күрэхтэһиигэ сылдьаргар олох өйгүн-төйгүн ыктыбакка сылдьар буол, тоҕо омуктар аһары өйдөөхтөр. Бу организаторын олох үчүгдүк көрө сылдьыан наада. Ас табаарыстар, табаарыстар да буолуохтара, эҥин да буолуохтара, оннук киирэн биэрбэт. Оны уоссайдан байыас бэйэтин сигаретин ити олох арыйа оһохтаах. Ханан да видеонан да тугунан эн охсуһуу буолла, значит, син би сэрии курдук. Тактика диэн баар киһи. Молодец, өссө инники ситиилэ баарам. Дьэ, сүрдээх элбэх эҕэрдэ кэлэр, сүрдээх элбэх киһи эрийэр, дьэ, сэҥээрбиттэр аҕай. Онон дьэ, бу киси кэнниттэн хайатын да, оны өйдөөтүн да, холобур, кыайыгынан наһаа элбэх киһини үөрдэҕин, ону уопсайынан бу саха былааҕыннар көрөччү тута сылдьаҕын дии. Онон буллаҕына көрөкүн аһастык, элбэх пая киһити уопсайынан спорт норуоту хайыр дии, хайыр ситимниир норуоту өрө көтөҕөр дии, бу кыайыылар. Саша бастакы тренер Анатолий Панаев эппитин курдук спорт тиэмээнэ ботах, спортка кыайыылар народ санаатын, кыаҕын, тундуугун көтөҕөллөр диэбитэ холоро. Ол иһин би спортсменнарбытын хайаан да өйүөхпүтүн наада диэбитэ. Онотон киниҥиттэ эмиэ толору сөбүлээбин холоро. Дьэ, онтон бу кыйбыкын кэннэ дьэ Магомед Салам Исмаилов илиитин таһарам испитин дии. Оны бу Инстаграмҥа, интернет ситимигэр убайа эйиҥитти киирсиэн баҕарбытын биллэрбитэ дии. Оны хайдах ылыннын? Аттан бастаан миэхэ хоруйбута бэйэтэ-бэйэтинэн. Ону кэпсэппиппит. Ону бастаан еще байтык быһаара сатаабытым. Кини булаана ити кэлэр турнирга эмиэ ити же организация FFC диэҥҥэ киирсиэххэ диэбитэ. Үрбэт үрдүс чыһылаа буолар кэлэр ыйга. Онон эппитим, инник простой буотах ыллым даҕаны мин хатаан кэлбэппин, Дьокуускайга олоробун, проездым кэлэ баран аадара диэбитим. Онно ол онно хаччы төлөөбөттөр, оннукка миэхэ выгодный до диэн бэйэм оннук ыйытыы биэрбитим киниэхэ. Ону кини ону өйдөөбөххө просто туох курдук вызовта да вызовта буолбута мээнэ дьээбэ курдук онно быраатым диир даҕаны биир фамилиялара улахатын ону кинилэр бэйэ-бэйэлэрин убайдарын бырааттанам дэнэллэр буолах бары оннуттан ити сразу үддү хаха эрийэр тарҕаммыт этэ ол информация ону дьоннор ылыммыт этилэр интириэһиргээн ону ол оннук ылыналлара эмиэ туох интэриэһинэй дии саныыбын ахсаһарыга. Эп күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр билигин биһиги үс мүтэлээх тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл нөрүөн-нөргү күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр, эһиги Time House Мартина бииrini көрө истэ олороҕут. Биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан харса суох ыйытыыларгытын биэрэн иһин. Биһиэхэ бүгүн дьэ ММА кэскиллээх дьэ манна байыһа Александр Горохов олорор, оны кини менеджера Эркин Эверстов. Дьэ, то манна элбэх киһи бу WhatsApp-нан ыйытар. Туох диле тоҕо бу эһиги бу Америка диэки бараһатыгытый? Бу чугастыыттан бу Японияҕа, Таилаҥҥа, Кореяҕа барыаххытын. Манна One диэн үчүгэй баҕайы организациялар бааллар, элбэх хаччылаах, эмиэ элбэх хаччы эргийэр. Онно тоҕо барбааккытый дииллэр. Метебин да. Тун Америка диэки буолар турнирдарда Bellator, UFC хыдаталлара үчүгэй, холоро прямой эфирдара, туохтара киһи көрөр, билэр организациялар, хол биһиэхэ наатытыахпытын баҕарар буоллахпытына, соответственно, улахан тэрилтэлэргэ талыахтаахпыт эп. Ити бастакытынан, иккинэн буллаана бу допинг контроль күүскэ турар Америкаҕа бу азиатскай One Championship барыта тутталлар дииллэр, холура тугу араас химияны, оны Саша булан бэйэтэ принципиально Онтон онука киирбэппин диир, хотуттуаппын диир, раз расты киси сыдьах марабын диир. Олен ити ити өттүнэн холоров Америка быдан табыгастаах. Икки ыйытыы бар, ылыххайын. Алло. Алло. Дороба хантан эрийдин? Хаҥаластан. Дьэрэ, ыйытыгын. Самсонов диэн. Мин Александр Эҕэрдэлиибин Кыйыына. Уонна Эркин университеттан вопрос ыйытаҕына. Ити холобура күрэхтэһиигэ миэстэлэстэхтэринэ төһө хаччыны төлүүллэр уонна хас миэстэттэн холобура призовой баар. Баҕар 10 тонна ыытар. Кэнниги оҕустарга бар да. Уонна ити менеджергэ ыйытыам этэ. Кини саха сиригэр элбэх баай тэрилтэлэр бааллар дии. АЛРОСА, ити нефтегазка диэнэ, Индийскэй. Олор руководителлэрэ таххан кэпсэтэ сылдьаҕын дуу, суох дуу. Уонна саха сиригэр оттон баай киһин элбэх дии. Олор киһиэхтэр ханна да баар. Сөп, өйдөөтүбүт. Өссө биир ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, здорово. Здорово, хантан эрийдин? Куораттан. Ыйытыгын. Ити Fight Nights Global диэннэрэ гонорар төрүүр дуу, суох дуу диэн ыйытаарыбын. Уонна Александр Даркины кыйыгытынан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибин. Сөп, махтал. Биримэбит ыгым, онон ыйытыыларгытын чопчу биэрин дии. Аха. Дьэрэ, Хаҥаластан Самсонова ыйытта, бу күрэхтэһиигэ уопсайынан хаһааҥҥыттан хаччы ылан барарый? Бу күрэхтэһиигэ холобура бу бу күрэхтэһиитигэр хаччы биэрбэтилэр дии. Оттон бу Россияҕа эмиэ хаччы суох улахан эти ММА өттүнэн именно Хахарер диэн буолбакка эти уопсайынан улахан эти Fight Nights диэн организацияларга боллор боецтар иһин биир оннук UFC-га Bellator-га курдук холобура Джейн хатаан атласпаттар холобура эти бэлэмнэнэллэригэр, дьарыктарыгар, астарыгар, тренердарыгар, залларыгар, тохторор бартыгар ол гонорардар барта иһин биир онно баран хаалар хаччылара. Онна ол Петин эти хаччылыгы тейте бат хаччылбатыбыт. Улахан тэрилте аха. Аха хаччылбатыбыт уонна ити профессиональный туоха турнирга биддере киселлер. То есть бу хасар место ден хоох биддеге кирсте кедел йохоттонда да. Олин бу хаңа кисенер дьоҥҥо билигин кимиэхэ да төлөөбөттөр, организациялар бары босхо киселлэр. Онто кини ааттаах суоллаах спортсмен буоллаҕына, уже үстэ түөртэ кырабайдык кыайбыт буоллаҕына эрэ уже организациялар киниэхэ интэриэстэнэннэр, хаччы төлөөннөр, кисиннэриэхтэрин ыҥырыахтарын сөп. Оча бу быйыл эһиил де ааккытын оҥороох була. Онно курдук билигин ааппытыгар күүскэ өлүөхпүт наада, кырабай уонна маннык хайпани гынар туохтары видеолары. Оча ити Дагестан бөҕөһө иитин ыҥырбыта өссө үчүгэй буолар. Өссө үчүгэй. Дьиҥэ биэхэ өссө үчүгэй. Аны маннык диэбиттэр, интэриэһинэй иитин биэрбиттэр. Бу холобура кими Григорий Попову таһарбыт ити казах менеджерэ бар диэбиттэр дии. Ол кини түргэнник таһарар эбит. Петр Ян эмиэ кини таһарбыт эбит. Григорий Попову осна Сибиир дьоннорун кытта үчүгэй үлэлиир эбит. Кинини хат тахса жыбаакка ту диэбиттэр. Аты мен Саят Абдрахмановка элбэхтик хуруйбутум бэйэм Инстаграммар онтон кини улахан звезда диэххэ наада блин UFC-га чемпионна гинна олен хуруйбут кини бартын аахпат мен холо мен хуруйбуппун аахпат петтебет олен бу Сашаны Казахстан диэки хайынарых марбытын бар Казахстан ханныгами турниригар көстөн хааллаҕына ол Саят кинини бэлиэтии көрөрүн курдук курдук былаан Очона Казахстаны хайдар дыхана эбит. Тол дики холор Саят хараҕар оньохпутун наада короче ханнара. Аны булана туох ти холобура тустуутугар тустунан дьарыктамматаххын дии. Оны булана билигин бэйэм бэккэ билэрин курдук билин UFC-га Bellator-га тустууктар барытын баһылаан олороллор. Дьэ, оны булана тустуугун хайдах күүрдэҕини? Оттон барытыгар аһаҕаспын туох баар минустарбын диэтэххэ хайыннара хатыыбын туохтан да куотуммаппын тустуум мөлтөх булаана тустуун хайыннарыам хайыннарыам этэ оннуттан ханнык вариант баарынан биир дьарыктана хатыам этэ хайдах да буоллун обязательно ол международный уровеннаахты тустуктар буолха биир простой доҕотторгуттан биир дьарыктанан хайдыахпын сөп Билигин бу кэннэ туох трюмка бараттаахпыт, сыс трюмка Михаил Пахомовтан көсө, зам директора. Оны тиэммит кэпсэтэн көрөрүнабыт, бу хаха уолтарын тустуктарын кытта дьарыктаныахпытын сөп тезаға диэн холора. Бу билигин бараттаахпыт. Самый сөп. Тоҕо диэтэр билин Петр Ян эмиэ ити тустуу мөлтөх диэн билинэр. Кини UFC чемпиона ди. Оны ти Стерлинг диэн ти аныска кисер киһитэ тустуук. Ол иһин онно бэлэм буолуохпун наада диэн Дагестаҥҥа дьарыктана сылдьар билигин. Дьарыктаммыт иккис үйэ буолла. Онон сүрдээнэ биллибит. Үрдээн эбиллибит, оннуттан билигин этэргэ хорохтор этэллэр дии. Россия чемпионаты да кыттар кыттыан сөп курдук буолла диэн бэлиэтииллэр дии. Ахмед Чакаев хайгыы олорор этэ. Хайгыы олороллор этэ. Онон улаана эмиэ күүстээхтэрэ кытта биһиэхэ хаха тустуута эмиэ үрдүк таһымҥа сылдьар. Батта онон булана саха тустууктарын та күнээдэртэн хана механабар эбиллиэҕин. Онон хасса хуохтуохтан да куттаммакка олох күн аайы киисиэххин наада. Арассаадьыннааҕы, түүтүрүнааҕы күн аайы киистэххитинэ эбилдэҕэ Тустуктары уонна бумааҕа хайаха вербовкалыахха наада. Наһаа үчүгэй. Онотон эһини көрө-көрө киһи Онотон олох бу Александр Егоров Горохов хараҕа умайа сылдьар дии умайа сылдьар онно дьэ олох итэҕэйэр бэйэтигэр баҕа санаата улахан онно баҕа санаатын диэки хасса суох баран иһэр биһиэхэ өссө биир телефон баар ылыаххайын алло Алло, здравствуйте. Дорообо, хантан эрийдин? Дьокуускай. Сөп ыйытыгын? Ыйытыгыт плана старый осколга тиийэннэр уолтар тоҕо дьарыктамматтар диэн. Сөп. Дьэ, старая школа бары бэккэ билэбит, аатырбыт Емельяненколар де Федор Емельяненко, ити Немков, аатырбыт билимбел аатыр чемпионнара, ити ким Киришков им балаата. Э, Киришков бата. Элбэхтэр этэ дии. Федор Александр Емельяненко дьартаммыт хирдэригэр старая школга тоҕо дьартаммакыт диэт. Онно барыга олорго хач төлүөх наада залга булуо на месте антах тиэҥҥин. Оны барыга кэлэргэ ыырга олорго эмиэ хачы наада. Тун усен хачы наада холура. Хачылаах кимиэ баар тиэҥ ол же Дагестаҥҥа барыах хөп, ол же Таилаҥҥа барыах хөп, ол же Америкаҕа да барыах хөп холура сбордун эти аатырбыт залларга. Бартер кинилэр ити бизнестара хаччы оҥостолороллор ол заллар эмиэ. Онон кинилэр ким баҕар хачылаах ыҥыраннар принимайдылар холура. Маннык тиэбин үчүгэй ыйытыы биэрэр биир истээччибит. Бу Александр Горохов аатын уларытыан баҕарбат суо диэбиттэр сахалыыга. Холобура бу эркин эркин курдук. Аха, бэйэм оттон толкуйдуу сылдьыбытым ол өттүнэн ол эрэ UFC-га тиийдэхпинэ именно ол хаха аатыттан тиийдэхпинэ тоҕо нууччалыы ааттааххыный диэн омуктарын даҕаны ыйытыахтарын сөп диэн оннук толкуйга кэлэ сылдьыбытым. Ол гынан баран билигин хайдах эрэ ол чааһыгар ылса иликпин күүскэ. Аны ол иһин биир оннук сананабын. Сөп. Дьэ, өссө биир ыйытыы киирдэ. Ылыаххайын. Алло. Дорооболорун. Дорообо, хантан эрийдин? Бу куораттан. Ыйытыгын. Маннык диэти Коннор Макгрегоры кытта Хабибы кытта бистер миинне уола бар диэти. Дизайнер уол. Ону бис бистелер оҕолу кытта суохту. Манна биһиэхэ бэҕэһээ үчүгэй хонон кэлбитэ дии. Ол үчүгэй хонон кэлбитэ. Ону биһиги бу туохта саха эртэн сылдьар дизайнер уол саха уола дии. Билигин UFC-лэр кытта контракт түһэрсэн Москва бар филиалы кытта контракт түһэрсэн билигин дьэ үлэҕэ киирдэ. Онон туох баар ити туохтарын уруһуйдарын барытын уже билигин оҥоруохтаах UFC хакаһанан дии. Ол ол бистэҕит дуо? Мин хуруйсан бистэтин кэпсээччибит аха. Даҕаҕатлээбитим. То сен ол денне кэпсээччибитим. Онотон бу киинигитин биссен көстөн кирен бардагына UFC-га да матчмейкердери кытта седанатон баарар дьоннору кытта биссен кирен бардагына саха уолаттара инна прививай сигналларыгар тулухан туолаах кей була диэн эрэнэбин холура. Ким диэн Феоктист Алексеев диэн Феоктист Алексеев диэн уол бу Инстаграмыгар көрүөххүтүн сөп туох диэн Design by Feo диэн Инстаграм сирэйдээх элбэх баайы бу сурутааччылаах 405 тыһыынча ол онно кини үлэтин көрүөххүтүн сөп бу үлэтин туох баар ити Конор Макгрегор Хабиб бары хөбүлээннэр лайк турараллар онно өссө бэйэлэригэр таһаараллар кинини отметкалаан онон булана элбэх бу UFC киирсээччитин болҕомтотун ылбыт киһи. Онон билигин UFC-лэр бэйэлэрэ тахсаннар де бу уолга үлэ үлэҕэ киирдиэннэр контракт баттаспыттар. Аха. Ол оттон сахалар хайдах баара өттүнэн UFC-ге сөбүн дакаастатахтара дии. Үөрэ үөрэ Аха. Аны боец надо. Аха. Онон была ту Григорий Попов тиийдэҕэ дии. Онон была өссө биир өссө халгыы уни баран Бар дии тафа. Баран Аха. Сөп. Онон чана билигин былааҥҥыт элбэх киһи былааҥҥы ханна көрөбүтүй ханна хайыбытый диэбиттэр өссө биирдэ былааҥҥытын Аха, то билигин былаана хэтинни ый икки саҥарыгар күрэхтии көдүү дьабыт. Холора крохти булар эме хүддэх боростой хуох холора анара дьоннор хөбүлэйэхтэрин наада холора бу Сашаны көрөн баранна да би хөбүлэйэхпитин наада икки түттэн холора бу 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 кини тохсорго хөбүлэмитин биэрэбит диэн бу паралары тураллар хүддэх ыарахан. Ол оттон билигин хас даҕаны сиргэ хуруйа дьабын тым примерно Москва диэки булуон хөп уонна Екатеринбурга РСС диэн туох бар эти Петр Яннаах клубтарын организацията бар. Эми үрдээх үчүгэй трансляциялаах, эми телевизорынан көрдөрөллөр, UFC-нэн, YouTube-унан көрдөрөллөр. Онно эмиэ хуруйа-хуруйа дьабын билигин холоро. Александр, дьэ эмиэ бу ММА көрүҥэр киисиэн баҕалаах эдэр ыччаттарга эн туох диэн этиэххин сөбүй? Аха. Тон бэйэҕит сөбүлүүр буллаххытына иһин биир дьарыктанан иһиҥ, күрэхтэһэн иһиҥ, кыаттардаххытына хомойумаҥ, хайдан иһиҥ уонна Сыаллаах-соруктаах буолуохха наада. Ити бэйэм бэйэбэр эрэ дьарыктанар диир буоллаххына, баҕар күрэхтэһиэм, баҕар суох, баҕар кыайыам эҥин диир буоллаххына, оннук эмиэ атын кыайардыы барар уже улахан таһымҥа тахсыаххын, күрэхтэһиэххин баара буоллаххына, сыалгын туруорунан баран дьарыктанан ис уонна буоллаҕына Тоннук туохтан да толлуохха. Молодец. Биһиги көрө-көрө астынабыт. Маннык чаҕылхай ыччаттар биһиги кэккэбитигэр бааллара, оннуттан да кинилэр кинилэргэ ситиһиини баҕарар буоллахпыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэр, манна биһигини элбэх киһи көрөр. Бу YouTube-ка эмиэ бу биэриини угуохпут. Оннуттан баҕар биир эмэ кыахтаах тэрилтэ салайааччыта көрдөҕүнэ, оннуттан бэрэстэбиитэли көрдөҕүнэ, хайаатар даҕаны бу уолу болҕомтоҕо ылыа диэммит эрэнэбит. Оннуттан бэйэтин компаниятын эмиэ рекламалыыр буллаҕа. Дьэ, онон буллаҕына хайаатар даҕаны спонсор көстүөҕэ диэммит эрэнэбит. Маннык кыахтаах, маннык баҕалаах уолу биһиги өйүөхтээхпит. Онон буллаҕына барыгытын ыҥырабын, бу уолу өйүөххэйин, уонна салгыы биһи кинини кэтээн көрүөхпүт буллаҕа. Онон Александр Гороховка уонна кини менеджеригэр Эркин Эверстепка ситиини баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр хас чэппиэр ахсын бу бириэмэҕэ тайм-аут биэриини көтүтүмэн, аныгыскы эфиргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Чөл доруобай буолуон! Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы!